Casa en venta en Bosque Esmeralda. Disfruta esta preciosa casa con amplios espacios, luz natural y una excelente distribución. Es ideal para disfrutar en familia. Características. Tiene 330 metros de terreno y 436 metros de construcción. Cuenta con sala y comedor, una oficina, cocina equipada, un family room, salón de juegos, 3 recámaras, cada una con baño completo, y también tiene 2 medios baños. Tiene cuarto de servicio con baño completo, área de lavandería, jardín, bodega y 2 lugares de estacionamiento. Esta es una propiedad con espacios bien aprovechados y una distribución que brinda comodidad para toda la familia. Agenda tu visita y conócela.